ras mejuah-juah man bandu kerina Moria, Runggun Jambi. Gundari sibenaken ka me PA Morianta i bas wari si sendah. I bas wari si sendah, PA Morianta e me kap PA Moria si terakhir. Terpuji gelar Tuhan, enggo ka banci kita ngikuti PA Moria, mulai arah awal seh pendungina i bas situasi si berbeda. E maka, guna mbenaken PA Morianta i bas wari si sendah, iserahken kami man bandu Nyonya Rumah, Moria Runggun. Salom man banta kerina, mejuah-juah. Pertama, ngataken bujur kita man Tuhan, sebab bas paksa enda seh ka kita i bas PA Morianta si terakhir i bas tahun 2020. Bujur ning kami man bandu kerina Moria, baik si pulung i jenda, bage pe kam kerina si i rumah, i ja, seh i bas paksa enda tetap kita lit i bas sehat mejuah-juah, janah kam pe kerina tetap ngelakoken aktivitas PA Morianta secara online i rumah. Gundari, sebelum simulai PA-nta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 273, ayat si pertama ras si peduaken. Gundari seh paksana kita ertoto, mari ras-ras kita ertoto sipebulat ukurta. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, isehken kami la erngadi-ngadi, erkiteken igejapken kami, lias ras perkuah atendu tetap nemani kegeluhen kami seh bas paksa enda. Enggo kami taruhkenndu Tuhan, seh ku pengujung tahun 2020, lit kami i bas sehat mejuah-juah. Bujur Bapa i bas kerina pemerendu nandangi kegeluhen kami, Tuhan. Bapa si ni Surga, ate kami tak nari ngorati kerna katandu, Tuhan. Reh Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, demi pusuh peraten kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah kai kari si oge kami kerna katandu, banci iangkai kami, Tuhan, terlebih-lebih banci ka jadi pedoman i bas kami nggeluhken kegeluhen kami. Ertoto kami, Bapa, karna pandita kari si mereken pengelayasi kerna ogen kami, enda pe Kam si ngkuasai ia, Bapa, demindu alu KesahNdu si Badia, gelah kata si isehkenna man kami, Tuhan, tuhu-tuhu iangkai kami sentudu ras peratenNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, karna kerina senina Moria kami i Runggun Jambi enda, i japa pe ia ringan, Tuhan. I bas kerina keberadanna, Bapa, mindo kal kami gelah simpar pasu-pasuNdu man bana kerina, Tuhan. Sehat mejuah-juah senina Moria kami kerina bage pe ras keluargana. Bujur Bapa, imulai kami Tuhan PA kami enda Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Si man ogen bas PA-nta wari si sendah, emkap, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul ayat 9, Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh 39. Temana kari emkap nggeluh jadi pasu-pasu. Tujun gelah Moria meteh erti nggeluh jadi pasu-pasu. Jadiken nggeluhna jadi pasu-pasu. Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh 39, bagenda katana. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita. I bas cakap Junani, Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli, janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia, jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen si i datas loteng. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si i Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus, jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung engkeleweti ia dingen janahna tangis. Icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita, asum ia nggeluh denga. Terjeng bagenda katana. Senina Moria si ikelengi Tuhan, jenda icubaken kami nuriken kerna penggejapen kami i bas ogenta bas PA-nta paksa enda. Emkap si jadi pusat perhatian emkap Tabita. Tabita emkap sekalak diberu si mejingkat, si beluh, si tuhu-tuhu mpergunaken kegeluhenna guna kiniulin dirina bage pe kalak si deban. Enda si iidah i bas paksana ia mate, teridah makana kerina teman-temanna si kelewetna tuhu-tuhu rate ceda, tuhu-tuhu kehilangen kerna kematen Tabita enda ndai. Enda kerina perbahan igejapken kalak gua Tabita enggo mereken penampat man kalak deban. Enda kembali man banta Moria, gua kehidupan Tabita menjadi pola kehidupanta. Kita sekalak Moria, enggo kin kita erguna man sekelewetta? Jadi, mamon i bas kai perbahanenta, kai si enggo silakoken i bas kegeluhenta, min enggo erguna man kalak si deban, tergejap man kalak gua perbahanenta. Jadi enda mungkin mamon bas kita nggeluh denga, ntah la sieteh gua kalak mujiken kita, tapi i bas kita ndauh i bas sekelewetta nari, terlebih adi kita enggo lanai i jenda, lanai nggeluh, jenda teridah gua kualitas kehidupenta. Jadi mamon i bas kita ndahi keluarga si idilo Dibata, banci sibegi gua cakap si pulung. Kerna gua senina turang si enggo idilo Dibata enda ndai, sanga ia nggeluh. Melala si mujikenca, melala si rate ceda ntah pe kehilangan, e tentu perban igejapkenna gua kiniulin si enggo ibahan turang senina si enggo lanai lit e. Tapi lit ka deba, paksa ia lanai lit, bersyukur kalak. Enda mungkin banci menjadi tanda tanya, gua makana diangkap kalak kita la je asangken kita je. Nah, sebab mungkin entah sadar entah lang kita, mon-mon i bas keberadaanta la kita ngukuri sekelewetta. Buah siakap meriah bagi siban sehingga enda menjadi menimbulkan kesan tersendiri man teman-temanta. Lebih asa si e enda situhuna labo makana kita ateta ndatken pujin bas teman-temanta, tapi sebagai Moria si enggo ngaloken Dibata, si enggo jumpa ras Tuhan, si enggo ngejapken gua belinna pasu-pasu Tuhan nandangi kegeluhenna, memang seharusnyalah sicidahken kiniulin man sekelewetta. Siban gua makana kita banci erguna man sekelewetta, gelahna ula sisia-siaken kai si enggo isibereken Dibata man banta. Jadi, labo la lit tujunna pemere Dibata seh man banta, tentu ate Dibata gelahna pasu-pasu si enggo seh man banta e banci ka sipalerken man turang seninanta si deban. Em tandana kita enggo erguna i bas kegeluhenta. Jadi erpala-pala kita si usih buah Tabita enda, gelahna selama kita hidup, la kita sia-sia. Hidup si hanya sekali saja kita gunakan untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi enda pe tetap kita mindo pergegeh man Tuhan, gelahna kita isampatina, itegu-teguna, gelahna banci sidalanken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan. Enda si banci turiken kami, kurang lebihna mindo maaf, bujur. Gundari, mari siendeken, sibuka kitab ende-endenta, nomor 451, siendeken ayat pertama ras si peteluken. Ya, bujur man bandu Ketua Moria i bas penggejapenndu. Gundari seh ka kita paksana nuriken penggejapen man bandu Bibi Nande Gelin Sinulingga, ipersilahken kami. Bujur, i bas kesempaten enda, aku pe nuriken penggejapenku sitik. Enda ndai setelah sioge bahan Morianta i bas wari sesendah, teringat aku kerna Mother Teresia, seluruh hidupnya dipergunakannya untuk berbuat baik kepada orang-orang miskin, kepada orang-orang yang sakit, yang menderita HIV, TBC, lepra, dan sebagainya. Begitu juga dia membuat rumah-rumah singgah. Adi kubaca bas riwayat hidupna, enggo melala kal ibanna rumah-rumah singgah. Pada tahun, kalau tidak salah, pada tahun 1973, dia menerima Nobel. Pada saat penerimaan Nobel tersebut, mau dibuat acara perjamuan, bagaimana untuk menjamu makan atau bikin acara yang mewah, tapi dia menolaknya agar biaya tersebut dapat dipakai untuk membuat rumah singgah untuk masyarakat miskin, orang-orang yang sakit, orang-orang yang penderita HIV yang tidak peduli, orang-orang yang di jalanan. Begitulah seluruh hidupnya digunakan Mother Teresia untuk berbuat baik buat sesama. Maka sieteh pe, waktu ia idilo Dibata, melala kal kalak rate ceda. Melala kalak rate ceda ia pas idilo Dibata. E maka teringet ka aku ndai bas ogenta wari si sendah mengenai Tabita. Adi kunin bas enda, ia labo sekalak si kataken bayak bage. Dia seorang tukang jahit, tapi dia menggunakan talentanya begitu baik. Dia menggunakan talentanya untuk menolong orang-orang yang susah. Ia menolong orang-orang yang miskin dan janda-janda yang miskin yang memerlukan pakaian. Dijahitkannya pakaian, berekenna man kalak-kalak si membutuhken. E maka pas ketika ia sakit dan meninggal dunia, nterem kal rate ceda, uga kalak mesera ras janda-janda si mesera ndai engkelilingi ia. La ia rela Tabita enda idilo Dibata. E maka usaha gelah banci min Tabita enda ula leben nadingken doni enda bage. E maka berusaha ia uga maka banci Tabita enda nggeluh mulihken. E maka i bas enda kepeken ateku, adina kunin i jenda, Tabita ini menjadikan gaya hidupnya berbuat baik. Berbuat baik itu merupakan gaya hidupna, adi kunin bas ogenta wari si sendah. E maka i jenda pe kita kuakap, bagi Moria, ituntut, labo ituntut kal harus dipaksa, kita mau, kita berusaha, lebe ku tengah-tengah jabuta, man perbulangen ras danak-danakta lebe i rumah. Uga nge penggejapen anak-anak i rumah ras perbulangen, adi kita la i rumah misalna. Apakah dia ada merasa kehilangan? Jenari lebe sinin, bage ka pe anak-anak, adi la kita rumah, ndai dapetina la kita rumah, mulih kita. "Mama ini ke mana aja?" nina, berarti dia merasa kehilangan. Dia hanya membutuhkan kita. E maka i jenda pe kuakap kita erlajar lebe bas jabuta nari. E maka ku sekelewetta, bage pe temanta Moria. Kita mempunyai talenta, banci sipergunaken, tidak hanya materi. Boleh dengan banci kita berbagi, misalnya, dia kesusahan mau curhat sama kita, banci kita si mbegi-mbegi, banci ia nuri-nuri, kita mbegi-mbegi. Enggo kita mbegi-mbegi, terjeng kita. Jekari mungkin si pindo gegeh man Tuhan, uga kita banci ka ngelayasi ukurna. E maka, bas nampati enda pe labo terjeng materi saja, bagaimana kita berbagi, bagaimana kita berdiakoni, misalnya melihat orang sakit, mendatangi orang yang meninggal, bas jenda pe kuakap, banci jadi pelajaran man banta bahwa kita banci bermanfaat bagi kalak si deban. I jenda pe kita berusaha rusur, uga kita banci nampati kalak si deban, biarpun tidak dengan materi ningku ndai, kai si lit bas kita, banci sibagiken man temanta, Moria pe banci, sekelewetta pe banci, terutama ndai lebe ningku i bas jabuta. Adina bas jabuta kin pe kita labo banci jadi pasu-pasu, jadi berkat man anak ras perbulangenta, gua ka kita ndarat. Enda, kita pe berusaha sebagai Moria, gelah kita pe banci reh beluhna berbagi, banci kita menjadi pasu-pasu man sekelewetta, ula jadi batu sandungen. Aku pe terjeng jenda ngenca banci nuriken pengejapenku, i bas kurang lebihna aku mindo maaf, bujur. Gundari, seh ka kita i bas nuriken penggejapen, man bandu Nora Pendeta, ipersilahken kami. Bujur, i bas kesempaten si seh man kami, tema i bas wari enda, nggeluh jadi pasu-pasu. Iukur-ukuri kami, kai nge ndia ertina nggeluh jadi pasu-pasu ate kami. Engkai makana kita Moria itepa Dibata i bas kegeluhen i doni enda? Kai kal nge ndia sura-sura Dibata nandangi kita manusia i bas doni enda? Apakah sura-sura Dibata e mulai dari kita nggeluh anak-anak, e maka remaja, seh kita erjabu, e maka lit ka anakta, sipegalang ka me anak-anakta, enca sisekolahken ka anakta, e maka sidarami ka dahin anakta, enca ia erdahin, sipejabu ka ia, enca ia erjabu, siarapken ka lit kemputa, enca lit kemputa, siarapken ka kemputa ndai sekolah, enca ia sekolah erdahin ka, kenca erjabu ka, apakah terjeng je ngenca sura-sura Dibata ate kami ka? E makana isik-siki kami ka i bas Pustaka Si Badia kai kal nge ndia sura-sura Dibata, makana itepana kal kita manusia seri ras Ia, setempas ras Dibata jine. E maka kepeken sura-sura Dibata nandangi geluhta i bas doni enda, e me kap gelah kita jadi perkakas Tuhan. Gelahna kita manusia jadi perpanjangen tanganNa. Sebab Dibata e, Dibata yang agung mulia, la Ia banci siidah secara mata telanjang, tetapi kita me ipakaiNa guna ndahiken sura-suraNa i bas doni enda, guna pekena-kena lingkungen bage pe pekena-kena sesapih teman manusia. Senina-senina Moria, sura-sura Dibata enda arus nge sitangkeli alu mbages-mbages, gelahna banci kari sidat uga pola pikir Tabita i bas bahan oratenta wari si sendah. Jadi, erdandanken sura-sura Dibata nge igejapken Tabita enda, makana banci Tabita jadi perkakas Dibata i bas nehi kebutuhen diberu balu-balu i bas Jope. Jadi, sadar kal Tabita makana ia me sebagai alat. Sebagai alat, adi sieteh me alat, e erdahin guna tuanna, guna si nepa ia bage. Bage ka me Tabita enda sadar kal ia maka ia ada erdandanken guna nehken sura-sura Dibata. Jadi, senina-senina Moria, itangkeli kami ka, uga kal nge enda cara Dibata guna nampati manusia ate kami ka. Apakah Dibata nampati manusia seperti sunglap? Idat kami sada contoh si mehuli kal iakap kami, ketika bangsa Israel mindo penampat nandangi Dibata, ertoto ia nandangi Dibata, gelah Dibata nampati ia, tupung bangsa Israel i taneh Mesir, Dibata la melakuken sunglap, tetapi Dia mengutus seseorang. Ise e? E me kap Musa. Musa isuruhNa. Berarti rukur kami, kepeken Dibata e melakukan sesuatu memakai alat. Memakai alat. E makana rukur kami deba nari, kai deba contoh si perkakas si ipake Dibata i bas pustaka ate kami ka. E maka idat kami ka Nuh. Nuh pe jadi perkakas Tuhan i bas jamanna. Yunus e pe jadi perkakas Tuhan. Simson, Gideon, Daud ras si debanna, ras si debanna. E makana siawin ka ku kegeluhenta i bas waktu enda. Kita Moria me jadi perkakas-perkakas Tuhan. Kita Moria me jadi alat-alat Tuhan guna nehken si mehuli nandangi lingkungen ras temanta manusia. Jadi, erdandanken kita Moria me jadi perkakas Tuhan, e makana kita diberi Dibata fasilitas-fasilitas guna gelahna ngasup kita nehken sura-sura Tuhan e. E maka iakap kami, arah perenungen enda ndai idat kami, ternyata kai si lit i bas kita, Enda rehna kerina i bas Dibata nari. Labo sada pe lit i bas kegeluhenta enda si kita erbahanca. Kerinana kal i bas Dibata nari. E maka iakap kami me, Dibata e me pemodal, pemodal si luar biasa kal, si memang kin kerinana i bas Ia nari. Adi bage, ternyata, kai sura-sura Dibata makana iberekenNa kita modal si luar biasa kal nandangi kita Moria secara khusus. Atena gelahna kerina si iberekenNa e sipergunaken guna mencapai sura-surana. Kai nde sura-surana, em kap kita jadi pasu-pasu. E makana enggo jumpa ras tema bage pe tujun ndai. Tema ndai nggeluh jadi pasu-pasu. Tujun gelah Moria meteh erti nggeluh jadi pasu-pasu, njadiken geluhna jadi pasu-pasu. Moria si ikelengi Tuhan, mari sijadiken geluhta jadi pasu-pasu. Bujur. Ya, bujur man bandu Moria si enggo nuriken penggejapen, ope denga seh kita ku Kata Dibata, iserahken ka man pendeta, sipuji lebe Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta, nomor 777, siendeken kali telu kali. Juah-juah man bandu kam kerina, Moria si nikelengi Tuhan, Shalom. Ya, jadi puji Tuhan, sada buku i bas wari sendah enggo banci sidungi i bas PA Morianta dalam tahun 2020 dengan berbagai-bagai metode, bage pe dengan berbagai situasi i bas kegeluhenta. Wari si sendah jadi tujuan ataupun tekad ataupun buah, ya, hasil si enggo sialoken selama satu kurun tahun buku PA Morianta. Temanta nggeluh jadi pasu-pasu, tidak asing ras tek kel aku maka Moria enggo tehna. Sudah tahu apa yang dimaksud dengan menjadi berkat. Dan mungkin saja enggo pernah kita menjadi berkat. Nah, jadi, Moria si nikelengi Tuhan, si jadi palas renungenta, perbahan 109, ayat 36 seh 39, terkait dengan si, apa nih, si Tabita, si Tabita i bas Kisah Para Rasul enda. Ras enda pe enggo kal usur si renungken. Man banta rumah Tuhan, pengurus-pengurus, enggo ka usur pe jadi bahanta ngerana, enggo sikhotbahken, iya, ya. Tapi ateku ngatakenca bahwa kata Dibata tetap baru setiap saat. Lit kal kari baru sidat kita ras sibahan tekadta lako banci sidalanken. Enggo deng terang ngerana i bas tuan rumah, bage pe koordinator Moria, bage pe Nora ndai, baik terkait dengan teksta, bage pe terkait dengan aplikatif, lit ndai piga-piga kudat kami, ya, i bas wari si sendah enda. Tapi ku teks kita nulis, ya. I Jope lit sekalak diberu, enda teks, ya. Si jadi catatan penting, diberu enggo tek. Nah, Jope lit sekalak diberu si enggo tek, dalam bahasa Indonesia, menjadi murid. Jadi murid siapa? Menjadi murid Yesus. Alu bage ateku ngatakenca, perpulungen si nikelengi Tuhan, salah sada erbahanca Moria banci jadi pasu-pasu, kata kuncinya adalah percaya. Tek man Jesus. Enda teridah arah teksta. Kata kunci nggeluh jadi pasu-pasu, e me tek man Tuhan Yesus. Ternyata kiniteken man Tuhan Yesus la saja cukup memberi pengakuan bahwa aku adalah pengikut Kristus. Tidak cukup mengatakan bahwa aku adalah murid Yesus. Tetapi Tabita membarengi kinitekenna dengan perbuatan. Kai perbuatenna? Teks ngatakenca melala kal perbahanenna si mehuli. Janah isampatina kalak si musil, dua hal enda. Perbahanen si mehuli tidak diuraikan. Tidak diuraikan. Tetapi si iuraiken i jenda, janah isampatina kalak si musil dengan apa? Dengan kai si lit bas ia. Kai si lit bas ia? Beluh iajari. E makana bagi orang-orang yang tidak mampu membeli baju, ijekkenna baju e. La katakenna bentuk-bentuk baju si lain, tetapi dengan kemampuan si lit i bas Tabita. Jadi, teksta hanya menjelaskan bagian kinilin Tabita i bas nampati. Sada kal ngenca ijelasken, e me pekenakenna kalak musil, janda-janda alu kai? Alu talenta si lit bas ia. Enda ia banci i jenda. Tapi teks ngatakenca melala. Iya, ya. Tapi si idah hanya beberapa saja. Jadi, enda ia teks i bas wari si sendah. Si peduaken, kai ateku si kuturiken man banta bahwa sebaik apapun Tabita, ternyata dia memiliki keterbatasan dalam hidup. Mate ia begitu. Bicara mehuli kal pe ia, bicara baik kal pe ia, ternyata sebagai manusia, Tabita memiliki keterbatasan. Hati-hati, hati-hati, ateku ngatakenca dengan pesan teks bas wari sendah enda, ketika masih ada waktu, alah mehuli bage maksudku enda ya. Ketika masih ada waktu, bahanlah si mehuli, sebab kita memiliki keterbatasan hidup. Nah, makana la kungatakenca hidup ini adalah kesempatan, benar. Nah, makana mumpung lit denga waktu, lakukanlah si mehuli. Memang teks ngerana kerna Petrus ya. Petrus tepung sanga si e i Lida, memang daerah Lida, daerah Jope lako dong-dongen. Dan Petrus pe sudah menjadi berkat nandangi warga i Jope. Erkiteken idah berita bahwa Petrus pe sedang melayani i Lida, menyembuhkan orang yang sakit dan sebagainya. E makana bage datna berita, langsung ia reh ku Jope. Tapi erkiteken renungenta i bas wari si sendah enda terkait dengan Tabita ataupun Dorkas, e si kuangkatken man banta menjadi renungenta. Jadi, singkat enda, tetapi padat, si perlu kal si pahami. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, kukembangken sitik gelarna terkait ras temanta, nggeluh jadi pasu-pasu. Kakak kita, Kak Mak Geli, sudah membuat contoh Mother Teresa. Ini sangat-sangat baik, ya. Mother Teresa. Aku bas persiapanku, lit dua, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Dalam Perjanjian Lama, si kuangkatken e me, si pemena, benar si kataken orang lain, Noah. Noah, Nuh, ya. Nuh, Noah menjadi berkat nandangi keluargana terkait dengan keselamatan. Oke? Terkait dengan keselamatan itu ya, si peduaken itu tercatat di Kejadian 6. Si peduaken emang Abraham di Kejadian 12. Kejadian 12 i je gelarna Abram dengan Abram membawa Lut ke jalan Tuhan. Berarti babai kalak ku dalan Tuhan pe menjadi berkat. Babai kalak lako nandai Tuhan pe menjadi berkat. Ndai Nuah eme membawa anggota keluarganya dalam sura-sura Tuhan dan kan bener ini ya, gitu. Nah, em kebutuhan yang ini, em pasu-pasu ya. Sementara Abram, misalnya si Abram dengan gelarna langa dengan Abraham, membawa Lut ngikutken dalan Tuhan. Ya, maka Lut ikut ia i je, oke? Enda ia si banci sida. Si peteluken Jusup, kerina dilaki. Kerina dilaki. Lapor kita, kita aku dilaki tadi. Kita bas persiapan itu. Si peteluken adalah Jusup. Jusup ternyata menjadi berkat bukan saja untuk bangsanya, tetapi untuk bangsa-bangsa yang lain juga di Mesir. Ya, iya. Ternyata Tuhan memilih Yusuf menjadi berkat, bukan di bangsanya, tetapi bangsa orang yang lain. Bahkan sekopnya menjadi sekop yang paling, yang luas, gitu ya. I bas Perjanjian Baru, i bas Perjanjian Baru kutemukan ini dia, wanita Samaria. Perempuan Samaria di Lukas 10, si menolong kalak kena sangun. Jadi alu bage, jadi pasu-pasu i bas Lukas 10, icontohken kami enda perempuan Samaria, tentunya mengubah situasi, mengubah keadaan. Kalak si kena sangun ndai erpenakiten, kalak kena sangun ndai kebiaren, kalak kena sangun ndai, oh, ya lemah, tetapi begitu reh diberu Samaria, terjadi perubahan hidup mereka. Kai terjadi perubahan hidup? Nah, ia dak tambar, ia enggo tenang, banci sembuh. Alu bage, nggeluh jadi pasu-pasu, enggo macam-macam banci sidat ia. Enggo macam-macam banci sidat. Kakak mamak Geni ndai katakenna, toh, orang Tabita enda labo kalak bayak, enda benar. Bukan melalui harta saja. La melalui harta saja kita banci menjadi pasu-pasu. Babai teman dalam dalan Tuhan, babai teman menandatken keselamaten, bage pe mengubahkan situasi orang yang lain, itulah Mother Teresa pe sudah menjadi berkat, enggo menjadi pasu-pasu. Jadi, bagi yang kuakap, Moria si nikelengi Tuhan, maka kata Dibata enda nggeluh ketika idalani. Ue pe nindu e bas pusuhndu kuderi, anak labo dalan kedua. Ue nindu e harus dalanken. Bage makana terjadi perubahan. Nah, jadi, kuakap adina nomor sada ndai tujunna gelah Moria meteh erti nggeluh jadi pasu-pasu. Dengan contoh-contoh ndai, kuakap kebanci si tangkap. Ya, dengan contoh-contoh itu hanya di antaranya, masih banyak lagi. I bas contoh-contoh, i bas sekuler, i bas dunia, bage pe i bas Pustaka Si Badia, masih banyak contoh-contoh. Nggeluh jadi pasu-pasu. Makana tujun si peduaken, gelah Moria jadiken geluhna jadi pasu-pasu. Kuakap, sada si pasti, kita pasti kena mate bage. Jadi, pasti kita mate. Ada sungguh-sungguh kita datang. Ya. Ada banci merasa kehilangan min kalak lawes kita bagi. Jadi, la kera nantangken bujur, bujur Tuhan laleng sehingga biar bujur Tuhan laleng nantang lama gimana gini, bagi kita lah. Bahwa lalu kalak si dalam tanda kutip mengalami kesedihan, bas kelawesen, bas kita, amin, terus kita tarik di belakang yang beri. Jadi, kai kata kunci nandai? Kata kunci tek nandangi Tuhan. Karena Nora ndai katanya, ya, guna perkakas Tuhan, guna dia bahasa, guna jadi perkakas Tuhan. Jadi, tek nandangi Tuhan. Tek nandangi Tuhan, beda memiliki hubungan secara pribadi dengan Tuhan. Hubungan secara pribadi dengan Tuhan la perlu berteman. Kam ertoto la udah kami. Kam ertoto la udah kami. Kam enda e la kuidah kalak. Tapi efek kita berdoa, efek kita memuji Tuhan, efek kita tek nandangi Tuhan e, i je banci idah kemulian. Nah, jadi, makanya ketika kita berhubungan dengan Tuhan e, Tabita ketika dia berdoa kepada Tuhan, la idah. La idah. Tapi ulihna ertoto man Tuhan e, lit ukurna mekuah. Seh makana jadi perbahanen nampati. Jadi, enda sitik kal renungenta i bas permisi sendah, i bas kita PA, alu bage Moria, mari ras sibahan tekadta, enggo dung buku Morianta si renungken. Nina kaka Mamak Gelin ndai katakenna dari stok kecil, mulai dari rumah, nah, puji Tuhan, ada teks-teks ndai si kuangkatken nina ndai pe, lit secara keluarga, Nuah ndai i bas keluarga, bage Abraham pe i bas keluargana nge lebe Lut enda, anak seninana bage pe, bage pe ndai anak Yusuf enda dengan skop yang besar. Jadi, bagi yang kuakap Moria si nikelengi Tuhan, kuakap enggo banci sitangkap pesan-pesan Tuhan i bas PA-ta, i bas wari sendah enda, jadilah kita jadi pasu-pasu. Syaratna kita jadi pasu-pasu, e me, ingin memiliki hubungan secara pribadi bersama Tuhan. Enda si banci turiken kami i bas renungenta berngi wari enda, bujur man banta, Shalom. Ya, bujur man bandu pendeta kami bas pengelayasi Kata Dibata, enggo tangkas man banta kerna Kata Dibata, man bandu pe kerina Moria, tetaplah kita jadi pasu-pasu. E maka gundari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 450, bait si pemena sekalian arah persembahen. Mari dage sipersada ukurta, ertoto kita, i bas doa syafaatta, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Bapa, terkejap man kami penemanindu kami i bas mulana seh kudungna PA Moria kami enda, kami lit i bas mejuah-juah, janah Bapa, enggo nde ibegiken kami kataNdu, Kam dage si masu-masu kataNdu si enggo ibegiken kami enda, Bapa, ajari kami gelah kami banci jadi pasu-pasu man jelma si nterem, imulai kami i bas keluarga kami, Bapa, terus ku bas kelewet kami, bage pe ku kempak kerina manusia, Bapa. Kam si ngajari kami, Kam si mere kepentaren man kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami, Bapa, kerna kerina anak-anakNdu, pengurus Moria sektor, bage pe pengurus Moria Runggun, Bapa, i ja, Bapa, enggo dung kami mempelajari sada buku PA Moria kami enda, janah kerina kami enggo si terlibat i bas kepengurusen Moria enda, Bapa, ngataken bujur kami man baNdu, i ja, Bapa, igejapken kami pemasu-masuNdu, i ja enggo ibereNdu kami sukacita i bas ndalanken dahin si enggo iberekenNdu man kami, Bapa. Tole, Bapa, maka tetap kami ipasu-pasuNdu, tetap kami anak-anakNdu, moria-moriaNdu, Bapa, iajarindu gelah kami pe Bapa reh warina, erpentarna Bapa, erbijaksanana kami i bas ndalani wari-wari kami, terlebih-lebih Bapa, ertambah-tambahna kiniteken kami nandangi Kam saja Bapa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami, mindo kami Bapa, Kam dage si masu-masu persembahen enda, janah Bapa, Kam ka si ngajari kami makeken si tading i bas kami Bapa, gelah arah kiniliten kami enda Bapa, banci ka kami mempergunakensa alu mehuli Bapa. Kam dage tetap si masu-masu kami kerina, si masu-masu pencarin kami sekalak-sekalak, gelah erbeluhna kami mereken persembahen kami man bandu saja. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna anak-anakndu si lit i bas kelemahen tubuh, emkap kekelengen kami, mami kami, Nora Emeritus Karo Inge, bage pe Bapa, bengkila kami, Bapa Ginta Perangin-angin, seh matandu renen Bapa, kerna kekelengen kami enda, mindo kal kami Bapa, maka Kam si masu-masu, tambar si isehken man bana Bapa, bage pe Kam si masu-masu dokter ras perawat si ngerawat kekelengen kami enda, gelah kekelengen kami enda Bapa, banci lampas madan, banci sehat ia Bapa, banci ka kami ras-ras muji gelarNdu. Bage pe kerna keluarga si nemani kekelengen kami enda, Tuhan si mereken kekuaten, Tuhan si mereken kesehaten, gelah kerina banci mehuli jadina Bapa. Bujur Tuhan Yesus, endam pengarapen kami kerna kekelengen kami si lit i bas kelemahen tubuh enda, bage pe Bapa, ertoto kami kerna anak-anakNdu si mungkin Bapa i bas gundari enda lit i bas kelemahen tubuh, tapi la tersinget gelarna Bapa, Tuhan Yesuslah si masu-masusa, Tuhan Yesus si mereken kesembuhen, ras Tuhan Yesus si nuduhken kai arus ilakoken Bapa. Terpujilah gelarNdu Tuhan Yesus i bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna entisik nari sirang mulih kami i bas ingan enda nari, Tuhan Yesus si naruhken kami seh ku rumah kami sekalak-sekalak lit i bas sehat-sehat ras kejuah-juahen, bage pe Bapa, kerna pendeta ras keluarga si itadingken kami i gereja enda, Tuhan Yesus si njaga kawalisa, bage pe anak-anak kami Permata si ikut terlibat i bas PA Moria kami enda Bapa, Tuhan Yesus si masu-masu, mereken kesehaten, ras tetap si njaga kawali anak-anak kami enda. Bapa si ni Surga, melala kal si arus ipindoken kami, tapi tek kami Bapa, Kam kap Bapa si meteh kai si iperluken kami. Pasu-pasu kami Tuhan Yesus, pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu. Mari dage sisempurnaken pertotonta enda, alu mbelasken pertoton Tuhan nintalah sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, gelah kerajaenNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. PA Morianta i bas wari si sendah enggo dung, bujur man bandu kerina Moria si enggo ikut berpartisipasi i bas PA Morianta. Dibata si masu-masu. Bujur man banta kerina, jenda kami pengurus Moria Runggun ngatakenca bujur melala i bas kerina partisipasindu, i bas kita berkebaktian secara online, bage pe i bas persembahen-persembahen, bage pe adangen-adangen si enggo sipepulung kerina. Enda kerina guna kiniulin perdalanen programta, janah pe gelah banci ka kita jadi penampat man sekelewetta. Jadi ngarap pe kami sehat mejuah-juah kita kerina i bas kita ndalani 2020 enda, Jumpa ka kita pagi bas 2021. Kami mindo maaf i bas kerina kekurangan-kekurangan kami sebagai pengurus, i bas kami ndalanken program-programta. Dibatalah si mereken pasu-pasuna man banta kerina, sehat mejuah-juah kita kerina i ja pe kita ringan. Bujur. Bujur. Kami pengurus Moria Runggun Jambi ngataken selamat menyambut Wari Natal 2020 ras Tahun Baru 2021. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bas kerina kiniseran.